never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that Guys, teko kuwi guys. Duh, iku mah gak disetting guys pas sama outbound. Iki dikira ono outbound iki lek gitu. Berapa orang gak ada? Nggih, Pak. Belum. Bawa tanah sendiri apa saya? Bawa tanah sendiri. Ini berapa orang? Dihitung dari umur 5 tahun? 4 orang. 4 orang. Bawa tanah? Untuk berapa tahun? Adik saya 4 tahun. 125. 125. Oke. Tempatnya, Pak? Nanti konfirmasi kalau ke camping bawah. Iya. Banyak tempatnya. Iya. 125 nih. Oke, sebentar. Rame, Pak? Yes, ada Pak. Ada lagi. Iya. Ada. Sampai besok ya rame nih ya. Di besok. Besok pasti rame. Rawuhan ya. Liwal yang anak yang metu. Turun ambil kanan. Iya. Ya, makasih ya, Pak. Ya kamera 10.000. Pak tiket masuknya 10.000. Rame ya? Wah, kita ada camping. Barangnya banyak apa enggak? Banyak. Lumayan. Kalau iya di troli saya. Troli. Ya. Sehingga. Ini ke troli itu. Kiri, Ya, kayak Alto, kiri. kayak Alto itu. Oh iya iya. Ya kayak Alto itu. Ya. Enggak dhewe wae. Parkirnya di atas ya. Langsung ke troli aja dulu. Ya, lurus. Lurus terus kiri. Boleh. Terpantau sudah nyampe Alas Venus, tiket masuk 20.000 plus 10.000. Bos, hari ini kita lanjut syuting di Alas Venus Trawas. Ini bapak negara, adik bos, sama kakak bos lagi di loket tiket camping ground. Wow, bagus banget loh besti bos. Nah, ini ada paket outboundnya. Di sini juga persewaan perlengkapan berkemah lengkap. Areanya bagus banget guys, bersih, nyaman. Nah, ini lagi banyak temennya guys, jadi nggak perlu khawatir ya. Itu kamar mandinya bagus banget juga, bersih. Nih, Alas Venus Trawas. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, isn't that spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Prove you're irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Malam guys, jadi ini penampakan city light, cuman agak jauh dari kamera, kurang begitu kelihatan. Nah, ini situasi pada malam hari ini. Itu parkir mobil kita. Nah, ini setup tenda kita. Lagi masak ini. Masak apa Bu Indri? Masak grill. Wah, ngegrill lagi nih, daging terus. Bismillah cewek. Dedek ya. Buka ya. Dulu ada yang ngentut ya, Bes. Nah, posisi tenda kita deket sama loket. Nah, ini adik lagi nyung main hamuk.
persiapan nyungsep ke jalan. Lengah dikit langsung terjun. Lengah dikit langsung amblas. Wah, ini terbaik ini posisi ini. Nah, yang ini area VIP. Ini yang area VIP. Nah, itu tempat loading. Wah, agak ini. Tak apa. Wah, daging lagi. Tapi saya rekam ya. Ya. Kapan sih daging kalau lek saurunge riyo sih? Wis saurunge tahun baru, saiki 1 tahun. 1 tahun yang lalu, Mas. Udah laku kak. Enak lu suaranya. Ikan cabe enak kan ya, Dek? Bentar, mami ngomong cabe. Bawa nih. Ngomong cabe ta? Udah. Ada pemirsa nampak gitu. Untuk rasa-rasa darah. Ini enak kali. Yo gak ono kak iko tambah 2 dino iki mek sekiro. Wes nih pada nono. Nih. Pakai ini yang ngam, Dek. Bisa kak. Selamat pagi. Mi. Gunungnya sudah kelihatan. Sedikit siang. Tadi pagi mendung. Wah, mantap, keren nih.
pemandangannya. Oh, ramai guys. Nah, ini pintu masuk parkiran mobil. Nah, ini musolanya. Nah, ini kamar mandinya. Kalau mandi cewek. Bersih. Wah, masak apa ini, Bu? Capcay got. Capcay. Banyak lalat guys, memang di hutan guys. Wah, mantap siwa. Mami sholat nih, turun. Kira wes no. Gila aku tadi. Gorengnya bener. Oh gitu. Oh sih ya kayak ini. Apa ini? Nah, wes sholat. Jangan nambah. Cepat ya. Oke. Thank you. Ibu api. Wis tak salat dulu ya. Sendoke dek kono, Kak. Iki sampun. Walah lah wis dicedokake wis kalung separo iki kok kate sampe meneh barang ya, Dik ya. Dak maem padangi ya. Enggak wis padang. Cek kakak kan. Lho papi gak paham sih tapi Kok Enggak. Tak salat saya. adik ambil lo sendoke. Panas. Iya, Pak, Dik. Yang mbek tak nglesek. Benda ora? Lah kakak ikut panasen kok. Pipi papi. Oh, ini tempat camping ya, Dek? Nih. Iki ya. Iki tempat camping. Tempat camping. Oh, keluar ke sana, Dek. Iya. Ada parkir mobil. Oh, ini. Gila, Dek. Apa gitu sih? Sarang senja. Tempatnya apa ini? Anda masuk kawasan boleh melihat tanpa menyentuh. Gila. Gila. Sarang senja. Oh. Banjir.
boleh melihat tapi tak boleh menyentuh. Batunya kerikil kecil-kecil, cuma sayang air menggenang. Wah, gunungnya nggak kelihatan. Dek, kotor aja. Gede. Ingin terapi ikan. Saya ndelok sik niki kenapa? Oh, iki playground iki, Dek. Di alas Venus Trawas ada playground. Nah, di dalam playground berisi taman kelinci, Vespa River sama cottage. Nah, itu udah kelihatan cottage-nya. Si Comel, Thomas. Hai Thomas. Thomas. Tuh Thomasnya ada kantin. Jadi kalau mau jajan bisa banget ya, Bes. Langsung di sini. Ini kita kemana ini, Dek? Taman Kelinci. Ini masih beli wortel, Bes, buat makan kelinci. Beli apa, Dek? Wortel, nanti kita makan. Taman kelinci, Bes. Nih ada kelinci ucul. Kelinci ucul. Dapat piro, Dek, wortele, Dek? Iko lo, Kak, iko lo. Loh, iki kelincine. Taman kelinci. Sampai nih, Nak? Apa nih, Dek? Kita lanjut ke terapi ikan. Suasananya Masya Allah, tabarakallah. Yang nggak mau camping, ini ada cottage-nya, Bes. Rate-nya nggak tahu berapa, belum aku tanyain. Nih guys, ada sungai kecil, sejuk, dikelilingi pegunungan. Nah, ini untuk terapi ikan ternyata, Bes.
ada ikan tambah. Ada ikannya guys, ini terapi ikan. Nah ini guys ada lengkap dengan toiletnya. Airnya jernih guys, lihat tak kelihatan habis ikannya. Nah ini yang sedang terapi Thomas and Friend, terapi ikan. Wah. Aku sampai ngeri ya nih. Cerita. Tiket 15.000 untuk weekend, kalau weekday 10.000 sudah dapat bisa lihat taman kelinci, spa ikan, sama ini renang sepertinya guys. Oh ini playground. Wes sini adik. Kalau nggak camping mau piknik aja juga boleh ya Bes. Harga tiket masuknya 15.000, playground 15.000, jadi totalnya sekitar 30.000. Mau piknik seperti ini bisa. Mami nggak lucu. Ini kolam anak buat anak-anak main. Nah, seru loh guys buat anak-anak. Nah, bisa kumkum di sini. Nggak apa-apa, habis ini mak Dami Kak Amen kan belum. Halo, sini. Oh, lah mau bumi sama ini. Yo gak apa-apa lek teles, sangguan mandi. Wifi. Oh iya, tanya sama Mami. Sponsorship kita Toko Emas 1001. Jadi berburu durian.
Ya apa dek rasanya? Duriannya enak apa enggak? Mantap ya. Mami loh. Ingat kolesterol. Enak dek. Delicious. Kakak enak kak. Menu makan malam ada bakso, ada jagung bakar, ada soun sama mie kuning. Ini ada bakso bakar. Nah, ini lagi proses dibakar ya, Bes. Iya, guys. Habis makan durian masih lapar ya. Wow, panas sekali. Makan malam ada bakso bakar. Wow. Cocok sama hawanya, Bes, sama lambenya. Masih. Mipol ini. VIP. Arek tekan iso munggah lukut. Ini blok A.
pos 2. Wah, mantap sekali, full. Ramai sekali. Di bawah ini kamar mandi. Di ufuk barat senja bersemi, warna-warni berpadu dalam sepi. Langit memerah, merona indah, mengalun larut dalam keheningan. Senja, oh senja, pesona yang abadi, membawa cerita dalam keheningan. Di tiap langkah, dalam setiap detik, kau tetap bersinar, menghiasi dunia. Bayangmu menari di balik awan, mengusik hati yang rindu akan indah. Sinarmu membelai jiwa yang lelah, menyentuh hati dalam diam yang dalam. Senja, oh senja, pesona yang abadi, membawa cerita dalam keheningan. Di tiap langkah, dalam setiap detik, kau tetap bersinar, menghiasi dunia. Latih waktu dalam pelukanmu, mimpi-mimpi mengalun dalam senyummu. Biarlah malam jemaah dalam senja, kita berdua dalam keabadian. Senja, oh senja, pesona yang abadi, membawa cerita dalam keheningan. Di tiap langkah, dalam setiap detik,